الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا اليوم المبارك محبة لله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ومحبة في الشهداء الذين رفع الله لهم الدرجات وأعلى لهم المقامات ورزقهم الحياة الطيبات بعد الممات. فإن الشهيد سمي شهيدا لأن الله قد شهد له بالجنة، ولأنه يشهد مقامه وموضعه الجنة قبل أن تفارق الروح الجسد. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، beliau Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Akbar mengucapkan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di hari yang diberkati. Karena kecintaan terhadap Allah dan kecintaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan karena kecintaan kita pada para syuhada yang mana mereka adalah orang-orang yang telah Allah angkat derajatnya dan telah Allah angkat maqamnya di sisinya, yang mana mereka telah mendapatkan kehidupan yang baik setelah meninggalnya. Kenapa dinamakan seorang yang syahid itu dinamakan syahid? Karena Allah telah menyaksikan, telah menjadi saksi bagi mereka bahwasanya mereka akan dimasukkan ke dalam surga. Dan karena mereka telah menyaksikan tempat mereka kelak di surga sebelum roh mereka lepas daripada jasad mereka. سأل النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أصحابه فقال: من هو الشهيد؟ فقالوا: الذي قتل في سبيل الله لإعلاء كلمة الله لتكون كلمة الله هي العليا. فقال: إذن إن شهداء أمتي لقليل. فقال صلى الله عليه وسلم: أي هذا الشهيد هو الذي لا يغسل ولا يصلى عليه، هذا الأول. أما هناك شهداء آخرون أخبر عنهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعطون مقام الشهادة، لكن يجب غسلهم وتكفينهم والصلاة عليهم. قال: الميت بالحريق والميت المبطون والميت في الغريق هؤلاء يعطون مقام الشهادة. كذلك من مات بالطاعون أو مات مبطون يعطى مقام الشهادة، أي شهادة الآخرة. هذه من مات في التسونامي أو مات في كورونا أو مات في مثل هذه الأشياء فإنه له أجر الشهادة، أي شهادة آخرة، شهادة آخرة، أي أنه يعطى مقام الشهادة، لكن في الدنيا يغسل ويكفن ويصلى عليه. هذه مقام الشهادة. كذلك يعطى مقام الشهادة من صدق في المحبة فمات ولم وعف في محبته، يعطى مقام الشهادة. هو أحب ثم بعد ذلك يتغازل بالويئة أو بالواتساب أو في الفيسبوك، ما يعطى مقام. أحب وعف وعفيفا، لم يذكر اسم من يحب، بل كان حبه في قلبه صادقا. هذا إذا مات أعطي مقام الشهادة. والذي مات غريبا في السفر يعطى مقام الشهادة. والذي مات وهو يطلب العلم يعطى مقام
مقام الشهادة كثيرون هم الذين نص عليهم النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يعطون مقام الشهادة. والله يجعلنا وإياكم عبيد إحسان وامتنان ويعطينا مقام الشهادة من غير ابتلاء ولا امتحان. Pernah suatu ketika Nabi SAW bertanya kepada para sahabatnya, siapa itu orang syahid? Maka mereka menjawab, mereka adalah orang-orang yang meninggal di jalan Allah, di dalam peperangan untuk menjunjung kalimat Allah SWT agar mereka tinggikan kalimat Allah Subhanahu wa taala dalam peperangan. Maka kemudian dijawab, kalau hanya para syuhada yang mati di dalam peperangan, maka syuhada yang mati niscaya hanyalah sedikit, hanyalah segelintir orang saja. Akan tetapi di sana beliau menjelaskan, di sana ada beberapa orang-orang yang dikategorikan sebagai orang yang syahid, akan tetapi tetap berlaku baginya untuk dimandikan, dikafani dan dikubur seperti jenazah seperti biasanya. Dan Nabi SAW telah mengkabarkan beberapa orang yang mendapatkan maqam syuhada, yaitu syahidul akhirah. Mereka mendapatkan maqam syahid akhirat. Akan tetapi perlakuan di dunia sama seperti orang yang meninggal pada umumnya, dimandikan, dikafani dan disolati, kemudian dikubur seperti orang yang meninggal pada umumnya. Mereka orang-orang yang diberikan pahala syahid akhirat, yaitu mereka orang yang meninggal, di antaranya orang yang meninggal karena kebakaran, orang yang meninggal karena tenggelam, orang yang meninggal pada masa taun, wabah penyakit, orang yang meninggal karena sakit perut. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka balasan pahala orang yang meninggal sebagai syahid. Sebagaimana juga yang dikategorikan sebagai syahid akhirat, mereka diberikan pahala syahid. Orang yang meninggal tatkala tsunami atau tatkala corona, karena terkena tsunami atau terkena corona, mereka diberikan pahala syahid, akan tapi diperlakukan di dunia seperti orang yang meninggal pada umumnya, yaitu dimandikan, disolati dan dikafani. Dan begitu juga termasuk seseorang yang dikategorikan syahid akhirat, yaitu mereka yang diberikan pahala syahid adalah seseorang yang memiliki cinta yang tulus kepada seseorang, akan tetapi dia menjaga dirinya dari hal-hal, dari melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jika dia meninggal dalam keadaan seperti itu, dia dikategorikan sebagai orang yang mati syahid, diberikan baginya pahala orang yang syahid. Akan tapi tadi orang tadi memiliki cinta yang tulus dan dia menjaga dirinya dari melakukan keharaman, hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan dia mencintai seseorang kemudian dia berinteraksi dengan perempuan tadi dengan WhatsApp atau Facebook, dia merayu dengan media sosial atau yang sebagainya, dia melakukan keharaman yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ini tidak termasuk. Ini
adalah sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi seorang yang dikategorikan syahid tadi, dia memiliki cinta yang tulus dan dia menjaga dirinya dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak pernah menyebutkan nama orang yang dia cintai. Dia ukir itu nama kecintaannya hanya di hatinya secara jernih, secara bersih, akan tetapi tidak pernah menyebutkan daripada nama orang yang dia cintainya. Dan banyak lagi orang-orang yang dikategorikan sebagai orang yang mati syahid, syahid akhirat, sebagaimana yang dinas oleh Nabi Muhammad SAW. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita seorang hamba yang diberi anugerah, bukan hamba yang diberi cobaan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala. وقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الشهيد يغفر له كل ذنب إلا الدين. الدين ما يغفر، لأن حقوق العباد مبنية على المشاحة، وحقوق رب العباد مبنية على المسامحة. وقد كان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذا مات ميت يقول لهم: هل عليه دين؟ إن قيل لا صلى عليه، وإن قيل نعم يقول: صلوا على ميتكم أو اقضوا دينه ثم نصلي عليه. فإذا قضي صلى عليه، فإذا لم يقضى لم يصلي عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. حتى فتح الله على أهل الإسلام، صار كل من مات عليه دين يقضي دينه ثم يصلي عليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ذات مرة كان هناك رجل صاحب لأبي قتادة مات، فقال: هل عليه دين؟ قال: نعم عليه ديناران. فقال: صلوا على ميتكم. فقال أبو قتادة: أنا أضمن ذلك الدين يا رسول الله. فقال: إذا ضمنته فإذا نصلي عليك. فقام فصلى عليه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم بعد ذلك في اليوم التالي سأل النبي محمد أبا قتادة: هل قضيت دين صاحبك؟ قال: لا يا رسول الله، ما يسر الله لي شيء، ما عندي شيء عادة، ما كسبت شيء من المال. ثم رأى ثانيا فسأله، وثالثا فسأله، فصار يستحي أبو الدرداء من النبي محمد، حتى أنه كان يتخفى من النبي محمد، إذا كان يمشي تخفى عنه وجلس بعيدا، حتى أنه يستحي أنه ليس عنده شيء من المال يقضي دين صاحبه. فلما يسر الله له المال قضى دين صاحبه رضي الله تعالى عنه، فصار يجلس أمام النبي محمد يريد النبي محمد أن يسأله: هل قضيت دين صاحبك؟ فلم يسأله بعد ذلك النبي محمد، فصار يجلس أمامه وعن يمينه وعن شماله، والنبي صلى الله عليه وسلم لا يسأله عن ذلك. حتى ذات مرة رآه فقال له: أقضيت دين صاحبك؟ فقال: نعم يا رسول الله الحمد لله، فرحان بأنه قضى. فقال: الآن بردت روحه، أي أنها تحجب عن مقامها العظيم حتى يقضى عنها الدين. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang yang mati syahid dia akan diampuni segala dosanya kecuali hutang. Karena hutang termasuk daripada hak adami. Karena dikatakan haqqullah mabniun 'alal musamahah. Hak yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala dibangun atas dasar toleransi. Sedangkan hakul adami, hak yang terkait dengan sesama manusia itu dibangun atas dasar musyahah, diungkit-ungkit, pelit. Dia selalu menuntut, tidak mungkin dimaafkan. Oleh karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam jika ada seorang yang meninggal ditanyakan kepada mereka apakah memiliki hutang. Jika dikatakan memiliki hutang, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyolati orang tersebut yang meninggal. Akan tapi jika telah ditunaikan itu hutangnya, dilunasi itu hutangnya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sholat bersama, akan mensolati orang yang meninggal tersebut. Pernah suatu ketika ada seseorang yang meninggal di masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akhirnya ditanyakan oleh Nabi SAW, apakah dia memiliki hutang? Kemudian dijawab, ya, dia memiliki hutang yang belum dilunasi. Maka kemudian Nabi SAW enggan untuk menyolati orang tersebut. Akhirnya sampai seseorang daripada mereka mengatakan, ya Rasulullah, sholatilah orang tersebut. Aku yang menanggung hutangnya, aku yang akan melunasi hutangnya. Maka Nabi SAW menyolatinya. Akhirnya tatkala berlalu waktu, bertemu dengan orang yang menanggung hutangnya tadi, ditanyakan oleh Nabi SAW, apakah engkau telah melunasi hutang orang tersebut? Maka kemudian dia mengatakan, belum ya Rasulullah. Akhirnya berlalu waktu, bertemu Nabi SAW lagi, ditanyakan kepada beliau, apakah engkau telah melunasi hutangnya? Maka kemudian dia belum ya Rasulullah, karena dia seseorang yang tidak memiliki harta, akan tapi dia berusaha untuk melunasi hutang orang tersebut agar mendapatkan kecintaan oleh Nabi SAW. Dia tidak memiliki harta untuk dia gunakan untuk melunasi hutang. Akhirnya pas ketemu, berlalu waktu, ketemu dengan Nabi SAW, seperti itu juga dia mengatakan belum ya Rasulullah. Akhirnya dia malu untuk bertemu, menampakkan wajah di hadapan Nabi SAW. Akhirnya dia selalu bersembunyi. Tatkala berpapasan dengan Nabi, akan bertemu Nabi, dia selalu bersembunyi. Dan kalau di majelis, dia selalu duduk di tempat yang jauh, sekiranya tidak dilihat oleh Nabi SAW, karena dia malu jika dia akan ditanya apakah sudah melunasi hutangnya. Akhirnya dia berusaha berupaya mengumpulkan harta sampai dia melunasi daripada hutang orang yang dia tanggung, orang yang meninggal yang dia tanggung hutangnya tadi. Akhirnya dilunasi. Setelah dilunasi, yang awalnya orang tadi duduknya jauh, akhirnya duduk di depan Nabi SAW langsung. Kalau di majelis, di tempat yang sekiranya dilihat Nabi SAW, ingin agar Nabi SAW menanyakan dia, tapi Nabi tidak menanyakan dia. Sampai beberapa waktu Nabi tidak menanyakan dia. Dia menampakkan diri, Nabi tidak menanyakan dia. Sampai pada suatu ketika Nabi SAW melihat dia dan menanyakan, apakah engkau telah melunasi hutang orang tadi, orang yang kemarin? Maka kemudian dia mengatakan, ya Rasulullah. Dengan percaya dirinya dia mengatakan, iya ya Rasulullah, saya telah melunasi hutang orang tersebut. Maka Nabi SAW mengatakan, al-an, sekaranglah, barulah sekarang kuburannya itu menjadi dingin. Kenapa? Karena terikat dengan hutang yang belum dilunasi. Tatkala dilunasi, kata Nabi SAW, sekaranglah, barulah sekarang kuburannya itu menjadi dingin. فإن من مات شهيدا فذاك له أجر من الله سبحانه وتعالى. فإذا عم الوباء كما جاء عن الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال أن المنكر إذا فعل علنا جاء الوباء وعم الكل. قال يا رسول الله فيهم الأخيار؟ قال يوم القيامة يبعثون على نياتهم ومقاصدهم. فإذا جاء وباء من سونامي أو كورونا أو غير ذلك فذاك إنما هو رسالة من الله ليعتبر الناس ويرجعوا إلى الله سبحانه وتعالى. فمن مات فذاك قدره من الله سبحانه وتعالى وعمره، فإما تكفيرا للسيئات وإما إعلاء للدرجات، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. إذا عمل علنا عم الضرر على الكل. إذا فعل المنكر علنا عم البلاء والضرر على الكل، الأخيار والأشرار. أما إذا فعل في السر فإن الضرر يكون على فاعله لا على الكل. Seseorang yang mati dalam keadaan syahid,
Baik salah satunya karena turunnya wabah atau bencana, dan bencana itu perlu kita ketahui itu terjadi karena sebab kemungkaran yang dilakukan secara terang-terangan. Tatkala kemungkaran itu dilakukan secara terang-terangan, maka Allah akan menurunkan wabah dan bala yang merata ke seluruh manusia. Apabila dilakukan kemungkaran itu secara sendiri, secara sembunyi-sembunyi, maka yang akan mendapatkan bahayanya adalah pelakunya saja. Akan tapi tatkala dilakukan secara terang-terangan, bala yang diturunkan oleh Allah akan merata. Maka tatkala seorang tadi terkena, terjadi wabah atau terjadi tsunami, terjadi corona, pada hakikatnya itu adalah surat peringatan dari Allah Subhanahu wa taala yang mengingatkan kepada kita akan amal perbuatan kita, yang mengingatkan kepada kita atas apa yang kita lakukan daripada kebaikan atau yang kita tinggalkan daripada apa yang kita lakukan daripada amal ibadah ataupun yang kita lakukan daripada amal kejelekan. Itu untuk memberikan surat peringatan untuk kita daripada turunnya bencana dan wabah tadi. Dan dengan turunnya tersebut kepada suatu kaum atau kepada seseorang, itu akan menjadi peleburan dosa baginya atau pengangkatan derajat untuknya. Dan itu adalah semuanya karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Itu adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada siapa mereka lah orang-orang yang dikehendakinya. هكذا كان السلف الصالح إذا نزلت بهم مصائب قالوا هذه أعمالنا صورها لنا في كورونا، في تسونامي، في زلازل، هذه أعمالنا. لماذا؟ لأجل أن يرجعوا إلى الله ويتوبوا إلى الله ويصطلحوا مع الله سبحانه وتعالى. لكن بعض الناس يتخاصمون حتى مع الله. فكيف يتخاصم مع الله؟ يقول أنا زمان أنا أدعو الله وربي ما استجاب دعائي. مسكين. أن الله سبحانه وتعالى قد يدعوه العبد الذي يبغضه الله فيقول يا جبريل أرحني منه واقضي حاجته، ويدعوه العبد المحبوب يا رب يا رب، يقول الله أخر حاجته فإني أحب مناجاة عبدي هذا، فما أخرها قضاء حاجتك إلا لمحبته لك. فلا بد أن تحب الله إذا أعطاك، وإذا منعك فحينئذ تكون عبدا حقا. Para salafus saleh, pendahulu kita yang saleh, itu mengatakan tatkala terjadinya bencana, terjadinya musibah, mereka mengatakan bahwasanya bencana dan musibah tersebut adalah gambaran amal jelek kita, gambaran daripada kelakuan-kelakuan kita yang dibentuk oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi bencana dan musibah yang Allah turunkan kepada kita. Yang dikatakan mereka para salafus saleh, baik itu tsunami ataupun corona ataupun gempa bumi, itu semua adalah supaya mengingatkan kita. Itu adalah semua bentuk Allah, gambar Allah bentukkan, Allah merupakan itu amal perbuatan kita sebagai bencana yang Allah turunkan tadi. Akan tapi yang menjadi masalah, banyak sekali orang yang malah bertikai kepada Allah Subhanahu wa taala, bertikai dengan Allah Subhanahu wa taala dengan dia mengatakan, bagaimana aku selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akan tapi Allah tidak mengabulkan daripada doaku. Dia selalu protes di dalam hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya pengkabulan hajat ini bukan berarti dia orang yang dicintai sama Allah. Kadang ada sebagian orang yang dibenci oleh Allah
wahai Jibril, segeralah engkau tunaikan hajatnya dia karena aku telah bosan untuk mendengarkan doanya dia. Dan sebaliknya, kadangkala orang yang doanya belum dikabulkan karena dia adalah seorang hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah senang mendengar dia berdoa kepada Allah, bermunajat kepada Allah dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang, setiap hamba hendaknya dia selalu ridho kepada Allah Subhanahu wa taala tatkala dia diberi ataupun tatkala dia tidak diberi, dicegat. Maka dengan begitu dia menjadi seorang hamba yang sebenarnya. سيدنا إبراهيم بن أدهم ذات مرة وهو في أحد سياحاته سيدنا إبراهيم بن أدهم ذات مرة وهو في سياحته رأى رجلا مقطع الأطراف أعمى وقد ابتلي بدنه بالبثور، فرآه وهو في الشمس ويقول الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به غيري، فقال وأي شيء عافاك منه؟ فالتفت فقال من هذا؟ ألم يجعل لي لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا؟ فهذه نعمة من الله سبحانه وتعالى، مهما قضى الله على العبد شيء ما دام يحفظ عليه العقل والدين. فلهذا يدعو دائما العبد يقول اللهم ما قضيت علي من أمر فاحفظ علي فيه العقل والدين، هذا هو رأس المال. Pernah suatu ketika Sayyidina Ibrahim bin Adham berjalan di suatu jalan dan mendapati seseorang yang kedua tangan dan kakinya terpotong, cacat. Orang yang cacat dia temui di jalan, yang mana orang tadi dan dipenuhi dengan luka-luka yang ada di tubuhnya. Maka kemudian Sayyidina Ibrahim bin Adham mendengar dari orang tadi, dia mengatakan alhamdulillahilladzi afani mimma ibtala bihi ghairi. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan aku afiat, memberikan aku afiat dibanding daripada orang-orang yang diberikan bala, diberikan cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya terheran Sayyidina Ibrahim bin Adham. Afiat apa yang dia dapatkan? Kenikmatan apa yang dia dapatkan sehingga dia memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pujian yang tadi? Akhirnya seorang tadi mendengar ucapan Sayyidina Ibrahim bin Adham, kemudian dia mengatakan, siapa ini orang yang masuk ikut campur antara aku dengan kekasihku? Akhirnya dia mengatakan, tidakkah Allah menjadikan untukku sebuah lisan yang selalu berzikir kepadanya? Tidakkah Allah menjadikan kepadaku sebuah hati yang selalu bersyukur kepadanya? Dan begitulah. Akan tapi setiap orang, janganlah kita meminta untuk diberikan musibah, karena kita tidak tahu bagaimana, apakah kita sabar atau tidak. Akan tapi tatkala kita menerima daripada cobaan tadi, hendaknya kita bersabar. Dan kita dianjurkan untuk membaca doa yang beliau sebutkan tadi, Allahumma wa ma qadaita alayya min amrin fahfad alayya fihil aqla wad-din. Ya Allah, apapun yang Engkau tetapkan untukku, maka jagalah untukku akalku dan agamaku. Apapun yang Engkau berikan untukku daripada musibah ataupun cobaan yang lainnya yang sudah menjadi ketetapanmu, akan tapi jagalah untukku akalku dan agamaku. وقد علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم
ما نقوله عند المصيبة. فقال من قال عند شخص عندما تنزل المصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، إلا كان حقا على الله أن يبدله خيرا مما أخذ منه. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengajarkan kepada kita doa bacaan tatkala kita mengalami musibah, yaitu dengan tatkala kita mengalami musibah hendaknya kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha. Hendaknya tatkala seseorang sedang mendapatkan musibah, maka hendaknya dia membaca doa ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha. Ya Allah, berikanlah aku pahala di dalam musibah yang aku terima ini, dan berikan kepadaku ganti yang lebih baik daripada yang kau ambil dariku. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang membaca ini tatkala dia mengalami musibah, haqqun 'ala Allah an yu'tiyahu khairan mimma uhida minhu. Maka Allah pantas untuk memberinya ganti yang lebih baik daripada sesuatu yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. هكذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلمنا أن الصبر نصف الإيمان. ولكن لا ينبغي للعبد أن يسأل الصبر، لأن من سأل الصبر فقد سأل البلاء. لكن يقول في الدعاء اللهم إني أسألك الصبر عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء. هكذا كان دعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. علمنا فإن هناك صبر ب300 درجة، وهو صبر على الطاعات، تقوم أو الصلوات في أوقاتها، تجتنب المحرمة، تفعل الواجبات، وصبر عن المعاصي ب600 درجة، وصبر ب900 درجة على الابتلاءات، فإن فيها تكفير السيئات وأعلى الدرجات من رب البريات سبحانه وتعالى. Dan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita untuk kita selalu bersabar tatkala kita mendapatkan musibah, karena sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-sabru nisful iman. Kesabaran itu adalah setengah keimanan. Akan tetapi janganlah kita meminta kepada Allah agar diberi kesabaran, karena tatkala seseorang tadi meminta kesabaran, dia pada hakikatnya meminta bala dulu. Karena tatkala seorang meminta kesabaran, artinya dia akan diberi bala, dan kita tidak mengetahui apakah kita kuat di dalam menjalani bala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut. Akan tapi tatkala kita berdoa, hendaknya kita berdoa, Allahumma inni as'aluka sabra 'indal qada. Ya Allah, berikanlah aku meminta kepadamu kesabaran 'indal qada, tatkala ketetapanmu berlangsung, tatkala takdirmu sedang berlangsung, yaitu tatkala kita sedang mengalami musibah. Berdoanya seperti ini, Allahumma inni as'aluka 'indal qada wa manazil syuhada wa 'aisy su'ada wa nasr 'ala wa rahmatul anbiya. Dan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwasanya di sana ada kesabaran yang memiliki 3 tingkatan. Tingkatan yang pertama, kesabaran dengan 300 derajat, yaitu bersabar
menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita beribadah, menjalankan yang wajib dan yang lain sebagainya. Kemudian tingkatan kedua, ada kesabaran dengan 600 derajat, yaitu bersabar untuk meninggalkan kemaksiatan. Dan tingkatan yang ketiga, kesabaran dengan 900 derajat, yaitu bersabar tatkala mengalami musibah. Dan di dalam musibah tadi akan ada peleburan dosa-dosa, dan di situ Allah meninggikan derajat seseorang tadi. وهذا اجتماعكم في هذا اليوم المبارك اجتماعا للتذكر والاعتبار، لأن المؤمن يعتبر بغيره ولا يحب أن يكون عبرة لغيره، دائما يتذكر كل شيء يرجع إلى الله سبحانه وتعالى. فإذا رأيت إنسان في معصية الله ويعطيه الله الصحة والعافية والمال الكثير، أعلم علم اليقين أنه عبد سقط من عين الله سبحانه وتعالى، لأنه لو أراده أن يرجع إليه لابتلاه فأصاب مصيبة ليرجع إليه ويتوب إلى الله ويرجع إلى الله سبحانه وتعالى. ذاك الذي يذكره الله هو الذي أحبه الله سبحانه وتعالى. فإن فرعون ادعى الربوبية لما مضى عليه زمن طويل لم يمرض فيه، ادعى الربوبية لأن الله أبغضه سبحانه وتعالى. فإذا أحب عبدا حصل المرء وحصل له الشفاء وحصل له الذكار والاعتبار. Dan kita sedang berkumpul untuk kita perkumpulan ini dalam rangka untuk mengingat dan mengambil pelajaran. Karena begitulah setiap mukmin hendaknya dia menjadikan segala sesuatu itu pelajaran yang bisa diambil baginya, dan dia tidak rela untuk menjadi bahan pelajaran untuk orang lain. Dia mengambil pelajaran dari orang lain, akan dia tidak rela untuk menjadi bahan pelajaran untuk orang lain. Jika kita melihat ada seorang manusia, dia diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala, kehidupan yang zahirnya itu enak, akan tetapi dia di dalam kemaksiatan, dia tidak menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak istiqomah, maka ketahuilah dengan pasti, dengan yakin bahwasanya dia adalah seorang hamba yang jatuh dari pandangan Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah seorang hamba yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan harta dan apa yang dia miliki daripada kehidupan yang nyaman akan menjadi sebab jauhnya dia dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun sebaliknya, ada seseorang yang diberi musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Allah menginginkan dari dia agar dia kembali kepada Allah, agar dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya hamba tersebut adalah seseorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kalian tahu Fir'aun yang mana dia ini mengaku Tuhan, mengaku dirinya sebagai seorang Tuhan, karena dia tidak pernah sakit sama sekali, akhirnya membuat dia mengakui dirinya sebagai Tuhan. وورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن من مرض ولم يشكني إلى عواده، يشكو أنا كذا أنا كذا، ولم يشكني إلى عواده، إن مات مغفورا له، وإن شفيته لم تبقى في صحيفة سيئاتي سيئة. وورد إن شفيته مات مغفورا له، وإن شفيته ولم تبقى في صحيفة سيئاتي سيئة. وورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم أن من
قرأ في مرضه 100 مرة من سورة الإخلاص غفر الله له ذنوبه وأمن من فتنة القبر وعذابه. فلهذا كان السلف الصالح يعتنون أن يقرؤون في كل يوم 100 مرة من سورة الإخلاص، لأن من قرأها 100 مرة في اليوم مات على حسن الخاتمة. وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن من قرأ آخر سورة الحشر لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله إلى آخر السورة في يوم إن مات شهيدا وأعطي مقام الشهادة، وإن قرأ في المساء فمات وأعطي مقام الشهادة. فلهذا كان السنة لك أن تقرأها في صباحك وفي مسائك حتى تحوز مقام الشهادة من رب العالمين سبحانه وتعالى. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa orang yang mana dia sakit, kemudian dia tidak mengeluhkan apa yang terjadi pada dirinya kepada orang yang menjenguknya, maka Allah SWT memberikan dia balasan. Jika dia disembuhkan dari penyakitnya, maka tidak akan ditulis di lembaran-lembaran amalnya kejelekan sama sekali. Jika dia meninggal setelah itu dari sakitnya tadi, maka dia meninggal dalam keadaan diampuni segala dosa-dosanya. Orang yang sakit dan tidak mengeluhkan apa yang dialami kepada orang-orang yang menjenguknya. Dan juga warid daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya siapa orang yang membaca fi maradihi, siapa orang yang membaca pada masa sakitnya 100 kali dari surat Al-Ikhlas, maka orang tersebut akan diampuni dosanya dan akan aman dari fitnah kubur dan siksanya. Oleh karena itu para salafus saleh sangat menganjurkan, menghimbau agar ini dibaca tatkala seorang tadi sakit, membaca 100 kali daripada surat Al-Ikhlas, agar dia tatkala meninggal, dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Dan begitu juga telah warid daripada Nabi Muhammad SAW bahwasanya siapa orang yang membaca suratul Hasyr, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aytahu khashi'an" sampai akhir, ila akhir surah, sampai akhir surat suratul Hasyr, sampai akhir suratul Hasyr, sampai akhir suratul Hasyr tadi, dari "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah" sampai akhir surat. Siapa orang yang membaca ayat-ayat tersebut pada harinya, jika dia baca di pagi hari, kemudian dia meninggal pada hari itu, maka dia akan diberikan kedudukan orang yang mati syahid. Dan siapa orang yang membaca di sore hari, kemudian dia meninggal pada malam harinya, maka dia akan dimatikan oleh Allah SWT dalam keadaan syahid. امرأة اسمها نسيبة الأنصارية في المدينة المنورة في غزوة أحد أشيع بين الناس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد استشهد، فخرجت من المدينة لا هي عاقلة والمغرمة من محبتها للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، فاستقبلها بعض الناس فقال إن زوجك قد استشهد، قالت دلوني على رسول الله كيف هو، وهي تمشي فقيل لها إن ابنك قد استشهد، قالت دلوني على رسول الله كيف هو، هل هو بخير، فهي تمشي فقيل لها إن أباك قد استشهد، فقال دلوني على رسول الله، فقيل له هو ذاك قائم عند أصحابه، فقالت والله لا يطمئن قلبي حتى أرى وجهه وأمسك ثوبه، فذهبت فمسكت ثوب النبي محمد فقالت يا رسول الله
كل مصيبة بعدك جلل، أي إذا كنت سالما يا رسول الله لم يصبك أذى كل المصائب تهون. موت الأب وموت الابن وموت الزوج يهون ما دمت سالما. يهون ذلك نعم في هذا الزمان، يهون إذا سلم شرع النبي محمد من أذى، قرآن النبي محمد من أذى، سنة النبي محمد من أذى، تهون كل المصائب إذا سلم هذا الدين العظيم وما يخص الرؤوف الرحيم محمد من أذى، فكل المصائب تهون. فالله يجعلنا وإياكم عبيد إحسان وامتنان لا عبيد امتحان، فإن الدنيا دار اختبار كما قال الله سبحانه وتعالى لنبلوكم أيكم أحسن عملا، فمن أحسن في هذه الدنيا وخاف الله أمنه الله ونعمه يوم القيامة، ومن هو لم يبالي في الدنيا وأمن مكر الله أخافه الله سبحانه وتعالى ووقع في العذاب الأليم. فما على الإنسان إلا أن يدعو لنفسه ويدعو لإخوانه الأموات، فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم ارحموا أمواتكم بالصدقة، تصدق عليهم يرحمهم الله، تستغفر لهم، تزورهم، توهب لهم التسبيح والتهليل والصلاة على البشير النذير محمد، فإن ذلك يبلغهم ويفرحون به ويصل إليهم مثل الدرر والجواهر، يفرحون من أبنائهم من أقاربهم من أصحابهم، كما أن الصلة والبر في الحياة كذلك هو بعد الممات. والله يوفقنا وإياكم لأن نكون من أبر الأبناء بالآباء والأمهات أحياء وأموات، مبرين بأصحابنا وأقاربنا في حياتهم وبعد مماتهم يا رب العالمين. Pernah suatu ketika ada seorang perempuan Pernah suatu ketika di masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada seorang perempuan yang bernama Nusaybah Al-Ansariyah. Tatkala suatu peperangan diisukan bahwasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah mati syahid. Akhirnya Nusaybah Al-Ansariyah ini, seorang perempuan ini, dia kebingungan dan sangat gelisah, sangat cemas. Akhirnya mencari-cari di mana Rasulullah SAW, karena dikabarkan, diisukan bahwasanya Nabi SAW telah meninggal di dalam peperangan. Akhirnya dicari-cari itu Nabi SAW oleh Nusaybah Al-Ansariyah. Tatkala ditanya di mana Rasulullah, maka orang yang ditanya tadi mengabarkan, wahai Nusaybah, anak-anakku telah meninggal di peperangan. Aku tidak menanyakan itu, di mana Rasulullah? Akhirnya dia mencari lagi. Di mana Rasulullah? Wahai Nusaybah, sesungguhnya suamimu telah meninggal di peperangan. Aku tidak menanyakan itu, di mana Rasulullah? Akhirnya dia mencari-cari lagi, menanyakan kepada yang lainnya, di mana Rasulullah? Sesungguhnya ayahku telah meninggal. Aku tidak menanyakan itu, di mana Rasulullah? Akhirnya ditunjukkan bahwasanya Nabi SAW sedang bersama para sahabatnya di suatu tempat tersebut. Akhirnya didatangi. Akhirnya tatkala telah melihat wajah dan baju Nabi SAW yang dipakai, akhirnya beliau merasa tenang, merasa tidak gelisah lagi. Akhirnya kemudian mengatakan kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, setiap musibah setelahmu itu menjadi kecil. Setiap musibah setelahmu itu menjadi remeh bagiku. Aku tidak mempedulikan keluargamu yang meninggal, yang penting engkau di dalam keadaan selamat. Dan bagaimana kecintaan seorang sahabat perempuan ini, Nusaybah Al-Ansariyah, kepada Nabi Muhammad SAW. Sayangnya di zaman ini kita melihat syariatnya Nabi Muhammad dihinakan, Qurannya Nabi Muhammad tidak dipedulikan, adab akhlaknya Nabi Muhammad diremehkan dan tidak dipedulikan sama sekali.
maka turun kepada kita musibah dan bala. Karena apa? Karena kita tidak mengagungkan, kita menyakiti Nabi Muhammad SAW dengan kita tidak memperdulikan syariat, Quran dan adab akhlak yang dibawa oleh beliau. Maka beliau kemudian berdoa kepada Allah SWT, semoga kita dijadikan hamba yang diberi anugerah dan tidak dijadikan hamba yang diberi ujian dari Allah SWT. Karena sesungguhnya dunia ini adalah tempatnya ujian. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan kehidupan dan kematian agar menguji siapa di antara kalian, siapa di antara kita yang beramal baik. Maka seseorang yang tatkala di dunianya dia merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan dia memperhatikan kewajiban-kewajibannya, maka dia akan mendapatkan keamanan kelak di akhirat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, jika seorang hamba tadi sudah merasa aman di dunia, akhirnya dia tidak mempedulikan kewajiban dan melaksanakan kemaksiatan, dia merasa aman di dunia, maka Allah akan memberinya ketakutan kelak di akhirat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Irhamu amwatakum bis-shadaqah." Kasihanilah, sayangilah orang-orang yang meninggal di antara kalian dengan bersedekah untuknya. Maka hendaknya kita tatkala kerabat kita atau saudara kita ada yang meninggal, kita bersedekah, pahalanya dikirim untuknya. Kita mengadakan, membacakan tahlil, membacakan tasbih, bersedekah, yang pahalanya itu semua dihadiahkan untuk mereka yang meninggal dunia daripada kerabat ataupun saudara kita. Karena sesungguhnya hal tersebut adalah bagaikan mutiara-mutiara dan permata-permata yang dihadiahkan untuk mereka. Mereka akan senang, mereka akan sangat senang dengan amal kebaikan yang kita lakukan, yang pahalanya dihadiahkan kepada mereka. Karena sesungguhnya sebagaimana silaturahim itu pada masa hidup seseorang dan berbakti kepada kedua orang tua itu di masa hidup keduanya, itu juga terjadi setelah mereka meninggal. Silaturahim dan berbakti kepada kedua orang tua terjadi pula ada setelah mereka meninggal dengan melaksanakan hal-hal tersebut. Semoga Allah SWT menjadikan kita anak-anak yang paling berbakti kepada kedua orang tuanya, dan kita menghidupkan dan menjalankan sunnah-sunnah dan syariatnya Nabi Muhammad SAW di kehidupan sehari-hari kita. الله يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مأثورا ولا مأثورا. Semoga Allah SWT menjadikan perkumpulan kita perkumpulan yang dirahmati, dan perpisahan kita perpisahan yang dirahmati, dan tidak menjadikan di antara kita orang yang celaka, orang yang diharamkan dari kebaikan, dan orang yang mendapatkan dosa daripada pelanggaran maksiat. ويجعلنا وإياكم من طال عمره وحسن عمله. Dan dijadikan kita sebagai orang yang panjang umurnya, baik amalnya. ويحفظ هذه البلاد من البلايا والزلازل والوباء والتسونامي وغيرها من البلايا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. Semoga Allah menjaga daerah ini daripada gempa bumi, tsunami, dan bencana-bencana lainnya, dan juga menjaga daripada seluruh negara-negara, seluruh penjuru negara ini. ويبارك في الأولاد والبنات، يجعلهم يعشقون العلم ويعشقون الطاعات ويحيون سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيد السادات. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak-anak kita sebagai orang-orang yang rindu, memiliki kecintaan terhadap ilmu, terhadap wirid-wirid untuk dibaca. Jadikan mereka orang-orang yang menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW dan menjalankan syariatnya.
ولا ينصرف كل واحد منا إلا وقد عزم أن يبدل حالته السيئة إلى حسنة والحسنة إلى أحسن. Dan tidaklah kita berubah daripada ini kecuali semoga Allah merubah keadaan kita dari yang buruk menjadi yang baik dan yang baik menjadi yang lebih baik. اللهم يا من وفقها الخير الخير وأعنه عليه وفقنا الخير وأعنه عليه. اللهم إننا لا نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم اصنع عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم اشف الأمة عن الأمة، اللهم اشف الأمة والكربة، اللهم استر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم اجعلنا في حصن عصيب من جميع الآليات، حرز المكين من الذنوب والخطيئات، قل لنا ما مضى واحفظنا فيما بقي وما هو آت برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. واجعل آخر كلامنا بعد انقضاء آجالنا بعد طول عمر في خير ونصر وعافية قول لا إله إلا الله. اللهم احينا عليها يا حي وامتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا فاعل. ثبت علما في قلوبنا واغفر بها ذنوبنا واستر بها عيوبنا واصلح بها قلوبنا وقالبنا يا رب العالمين. وحنا حياة طيبة وحبنا عما يؤذينا في دين دنيانا وانصرنا على عدوك وعدونا وتولنا بولاك واحمنا بحماك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.